Korekto, Marco. Mi a por a tuma nota den e último dianan, dos nos a interseptá dos di e lanchanan i si bo wak e kantidat di personanan ku ta a bordo tambe ta oumentando. Antes nan tabata entre 12 ku 15, awor aki nos ta papiando over di 30. Papiando di kapasidat na Guarda Nos Costa, nos a renobá Guarda Nos Costa ku ampliando e kapasidat. So esaki ta un krísis Venezuela di 2006 ku nos ta atendiendo vanuit Bureau Rampenbestrijding. Tin dia ta hopi alarmante, tin dia ta hopi pasief i esei a pasa bia aki, nos ta pasief den COVID kaba ku e aanlandingnan ku ta tumando lugá tabata manehabel, ku eksepshon di e último 2 siman aki nos a interseptá dos di e lanchanan aki ku un kapasidat basta grandi, pero e kapasidat na Aruba nos tin e kapasidat awo kompará ku antes, pero si e Guarda Nos Costa bisa ku e ta riba su edge i ku e ta deseá pa e wòrdu koordiná riba nivel nashonal, pasobra tin hopi otro partners ku ta den ku tambe tin proseso durante e aanlanding aki i einan nos a evaluá si ta nesesario pa nos scale up i Rampenbureau a haya ku ta nesesario pa nos bai ministerraad pa kondiging aan pa opschalen, pasobra ya nos ta riba schaal grip 1 ku ta level 1. Nos a pidi ministerraad pa bai level 3, kaminda ku nos ta obligá pa informá ministerraad e aansturing di e insidentenan aki, pero riba nivel táktiko, riba nivel di maneho ainda nos no a sinta ku bestuur, ku ministerraad, kiko ta bira e maneho di Aruba stratégikamente pa e situashon aki. Ke men awor aki bèrdat ku ayera ministerraad a bai di akuerdo ku e voorstel di Rampenbureau pa nos manehá e situashon aki na level 3, grip 3, kaminda ku tin mas partners nan ku ta bin huntu pa nos koordiná i ondersteun Guarda Nos Costa den e situashon aki nan. Mene ta konosí e no ta dje fásil ei bèk pa manda e hendenan aki na pais dor ku e grens lucht ta será. Ke men tin un trayektoria, un proseso ku nos tin ku kana administrativo pa nos por sigui manehá i garantisá ku Guarda Nos Costa por operá riba su nivel normal. Guarda Nos Costa ku e último di 2019 ku nos a invertí den e kapasidat di opvang pa e hendenan aki, ta riba un nivel ku te ainda nos tin e kapasidat. Loke ku ta influensiá ta e kapasidat di e bewaking einan ku ta drei riba su mínimo, anto esei ta hisa e risiko, pero pa opvang kapasidat ainda ta manehable. P'esei mes nos a bin huntu na nivel 3, grip 3, pa nos por ondersteun Guarda Nos Costa pa e por kumpli ku e seguridat. I no lubidá, no, e hendenan aki no ta un detenido, nan ta nan a kometé un overtreding di e forma ku nan kon nan ker a drenta Aruba, nan no a drenta via port of entry nan legal i nan tin ku wòrdu tratá i nos tin reglanan ku nos tin ku mantené nos mes na dje, ku Guarda Nos Costa tambe tin ku mantené na dje. Esei ta e parti ku nos a zòrg p'e, ku nos a koordiná i awor nos ta kuminsá ku e proseso administrativo, pasobra hopi di nan no tin nan dokumento reisbewijs, ke men tambe nos tin ku traha riba nan e parti einan, pero ke situashon asina aki ainda nos tin un ademrust, ke men si esunnan ku ta permanesé indokumentá riba nos isla kere ku e kapasidat ta full, mi ta duna nan un mal notisia ku nos tin kapasidat ainda, ke men Aruba ta sigui ku su parti di mantené kontrol riba nos indokumentanan riba nos isla. E kapasidat ainda tin, pero manera tur krísis bo tin ku purba stabilis'é promé ke bira un desaster ku e ta bai for di man. Ke esei nos a hasi, nos tin duidelijke afspraak ken ta hasi kiko, kua prosesnan nos a aktivá i ku e procesverantwoordelijk e dienst lo bai ehekut'é. I nos tin un duidelijke afspraak ku kada 76 ora nos ta bin bèk, 72 ora nos ta bin bèk pa monitoreá e situashon. Ke men te ainda ta stabil i no ta un kousa pa pániko i kere ku nos no ta riba e nivel. Solamente proseso di crisisbeheersing a pidi pa nos scale up di forma ku nos por kubri algun gastunan ku ta bin ku un proseso asina aki.